Agent 540! Itagagayan, isagot mi ti paggibusan, ti makalawas aserye tayo iti drama tayo anapawalwan. Agent 540! Uray jakon sukatan di kwintas, tado mo tinatakaw yung iti balay da Mr. Agustin. Andiya. Saan nyo nakasapulon ti sukat na? Tanakado kayo mo tinatakaw? Amumat gayam tinapasamak, ha? Amo ko da kay latan tinapan nagtakaw iti balay da Mr. Agustin. Sayang, Bitoy. Ano ti sayang? No simurot ka kumakada kami, di at da kumamot kwartamita. Kung ka, isuda ti responsable. Oh, atay bagbagam. Awan tatanuli, awan. Nasaya at tanay bagam day Bitoy. Ti grupo ni Noli ti responsable iti napasama ka pa nagtakaw. Uwan sir, awan mo ti sabali ang makaarami di tikas jay. No di grupo na. Hala, ipakamog da ito kadagiti kakadwak. Nasken ang makamaganda dyan, Noli. Kastamot ang dagiti buyot na. Aganat kay lang sir. Ano dagiti babarkada na ti prom. Loko dagi jay. Di ka madanagan, Bitoy. Kanayon ti panaganad ko. Ada pa'y jak na ibaga sir. Anya data? Dagiti napasama ka pa nagtakaw iti kabangi-bangili. Timot lang grupo ni tatanuli ti responsable. Anya? Kastay kinunakon sir. Napilitan nakla nagarami di tikas jay. Tanjak aramidan dakasak. Patayin na kami kano no jak aramidan ti kayat ni tatanuli. Sa nabali? Tanagkitinulong ka iti otoridad. Si kaitan ti star witness kontra iti grupo da. Sir. Ala, agtalinaed kala ditoy. Da kamin ti makamu iti grupo ni Noli. Naibaga kanyak itay ni Bitoy asukunan nak diti pagadalan. Aging gaita awan pala, Ha? Ada nagsarda nga van iti batog ko. Miss Agustin. Ha? Apay manong? Saan ka diya si katay gayam ni Bitoy? Uwan manong? Ni Bitoy, nadisgrasya kat agnanabit kan patay. Anya? Sumurot ka kadami. At da itay di ospital ni Bitoy. Sige manong, sumurutak ka da kayo. Umaykan, aglugan kan iti van. Boss, napintos to'y anak ni Mr. Agustin. Wan, nagpudaw. Wayang-wayan dak Bitoy! Hindi mo niyo kayo! Inalilaw dak lagayam! Nalakalagayan ni alis ti alipuspos ti anak ti baknang. Aguray ka. Ti kwintas mo. Hindi mo niyo kayo! Nangalami ti day ta kwintas. Awan bibiyang mo! Sugbatan nak. Sa dino tinangalami ti day ta kwintas. Insagot kanyak ni Bitoy! Andiya. Insagot kan ni Bitoy? When? Mailasin ko day ta kwintas Ti awanan bay na Bitoy. Nagulbud kanyak. Anyat basol ko kada kayo! Apay nga inaladak! Aha. Kaya't mo amamuan no apay nga daka ita ditoy? When? Awanan kayo itibain! Ipasakada ka iti 20 million pesos itibak ng amam. Anya! Kidnapper kayo kaya! Wow, nagpintas ka talaga, miss. Oy, Miss Agustin. Amom ka dino sa dino tinaggapuan day ta kwintas nga inted kan ni Bitoy. Tinakaw ni Bitoy day ta kwintas. Sakbay nga insagot na kan ka. Anya! Kadwa minut lang ni Bitoy iti grupo. Agtatakaw mutla akas kada kami.
Ayat da ito na panunod mo, boss. Kidnap for ransom. Yan, Bino. Saan na pa nagtakaw ti kabalan tayo nga aramidan? Kabalan tayo mat ti agkidnap. Boss, anya nga ron te aramidan tayo ita. Awagan tayo ti pamilya Agustin. Agkid daw tayo iti 20 million pesos a ransom. Wow! Nagdakkel da ita agatad, boss! Kaya tagsagana kayo kadag iti kakadwa. Apaman ngagbaligi tayo iti daytoy nga inwayat tayo. Gumatang tayo iti napipigsa nga armas. Talaga, bilibak iti pa nagpampanunot mo, boss! Boss, Bino, kursonadak jay babae nga da iti ikot tayo. Nagpintas ka na po daw. anit kayo't mo mapasamak, Bino? Kaya't ko nga ikotan, boss. Aniya. Boss, ipalobos mo. Talagang amin na... Oh my God, kinatusan nakmatan, boss. Jackpot gun tikid daw mo. Boss, sayang kinasinaw na. Sayang na talaga, boss. Makumikom da. Poddo ti ko na ni Pitoy. Armado da. Dayjay. Makitak manipod dito'y pagpalpali iwak ni Noli. Ada kasarsarita na iti cellphone. Hoy! Ano ito nakamidam dito? Ada nakakita kanya. Pag mga kadagos. Kakadwa! Rumar kayo! At nagsisim ka na tayo! Nagayaban ka dagiti kakabana. Sapulan tayo! Sige. Agsapol kay latang. Kita at mantilaing nyo ita. Boss! Ada nakita dagiti kakadwa agsisim dito ayan tayo pala. Aniya. Napan sinapulan dagiti kakadwa da dyan nagsim, boss. Jaske. Isaganan dagiti igam tayo. Kabusor laki di dayjay. Boss! Kanalbong ti paltog da dyan. Ala, makipagsapol ka mat, Bino. Sana mabalin ang mabulilyaso ti plano tayo. Sayang ti kwarta. Adda kada tayon ti anak ti baklang. One boss! Pagsapol agmat! Ha? Jaske. Umas asidag ti kanalbong ti paltoga. Nakita dan di imay nagpaliw. Palpaltogan da. Saan daan na lang yung pumaltog na kita. Lumabal pa rin. Diyak kaya ti makipinaltogan. Yung maawanin ti marami da. Kapilitan ang lumaban nagkadakwada. Tugan da pa rin. Saan nga sintado tinapaltogan niya. Dahil ito'y nga ron ti para katakayo! Napunta ti may sa kadakwada. Basta dali na idak di tinaglimangag. Medyo na nga ito dahil tapaset. Nalayang amakitak ti umasitig di tayo. Dahil jay manin ti maysa. Nga umasitig di tayo. Sabdum day tuloy! Dahil jay. Doon tinapasag ka dagiti kalaban. Matatras da. Saan da basta magkasidag ka niya. Diyak namnamaan niya at na napigsang armas da. Boss! Atong tinapasag agakatwa. Nalaing da dyan. Asintado. Urin nasingot teglolaw. Jaske. Asino nga taday jay? Boss, saan tayo basta magkaparaw dito na palay? Awarin ti sa bali at dalan niyag turong iti kalsada, boss. Nakapwesto iti pagnaan tayo kumatay dya kabusor. Saan tayo basta makagaraw, boss? Nagulimak man ng tiaglawlaw. Agpalpaliw lakit di dayjay. Isong agsipot kayo na imbag. Boss, panagkunakit agmay may saladay dyan. Boss, wala gani pulis ti. Magagkuwag turong nilay. Jaske. Saan tayo patiliw katakwada? Lumaban tayo! Kakadwa!
Pasabtan tayo iti bala ti mobil dari di pulis. Tirang niya! Makilablaban ng dagiti inawaga ka, pulis. Ha? Adda iliblitas ng nuli a babay. Mailasin ko dita babay. Surote kita. Kartigan ti Magna! Ganap po yung gun! Di kan lumaban pa, nuli. Kasi ka lang naramidon dita. Ala, tumakder ka. Kat sumur ka si tatalugod kata kami. Nanang, pakawanan dak. Naaramid ko latikas jay. Gaputa jak kaya tadangran na kayo ni tatanuli. Tiyak laim pagaro. Laim gulo na kagaya man itidakas nga aramid. Manong Bitoy, idi ba na ang ama diti madmadlaw ko kanita tatanuli. Iso alikliklikak. Nagbasulak ko ti Diyos, nanang. Sapay lang ko mata mapakawan nak. Bitoy, Julia, sapay lang ko mata di nakagura, ha? Nagulbudakin ka. Naggapo iti takaw tin sagot ko kin kakwintas. Sana bale, tana ilawlawag mo matan ti amin. Iso amawatan ka, Bitoy. Agyaman nak, Julia. Ita, nakabalo ng ti grupo ni tatanuli. Sige, Bitoy. Sir? Julia. Adda kayo pa'y matlagayan di tirwar ti presento. sir, agyaman kami unay kan ka, sir. Isme, aday padamag ko kin ka. Anyo day ta, sir. May basar iti statement ni Noli kadag iti punis. Sala pa nagtakaw ti nakairamanan na. No di kahit. Iso ti pimatay iti daydi Theo agayam na. Kasta ti rimwar iti investigasyon dag iti punis. Diyos ko. Sana ba ne? Saanan ang makarwar pa iti pagbaludan. Gaputan na dagsen ti naipila kaso da. Kidnapping ken robbery with homicide. Ikan gagayam tinagdibusan ti makalawas aserye tayo iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 nagparangan dagiti artista tayo iti radyo akas kada. Teresa Calay, Mary Jane Castro, Virgie Putloy, Juna Ributaso, Isagani Bulizer, Ken Joseph Binawe. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulizer, ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.